Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia kimoutolu ki he polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho 11 eni ʻo Sānuali 2022. Pea te u talanoa he polokalama ʻo e ʻaho ni ki he ʻuhinga ʻo e lea ko e kitetama. Kimuʻa ke u hoko atu ki he hisitōlia ʻo e kitetama, ʻoku ou loto pē ke ʻoatu ha kiʻi fakakaukau faingofua pē ʻo e lea ko eni, koeʻuhi ke fakamaʻu ki ai ʻetau fakakaukau. Ko e taimi ko ē te tau talanoa ai ki he hisitōlia, ʻoku tau ʻosi maʻu pē ʻa e foʻi fakakaukau. Ko hono fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko e kitetama ko e mali ha ongo kāsini ʻe toko ua. Pea te u ʻoatu e fakatātā ko eni, he ʻoku ou tui ʻe mahino ʻaupito ai. Tau pehē pē ko au, ʻoku ʻi ai hoku tuofefine ko Mele, ma tamai taha faʻē taha mo Mele. ʻI ai leva hoku ʻofefine ʻoku ko Sela. Ko Mele ʻoku ʻi ai hono foha ko Tēvita. Ko e kitetama, ko e taimi ʻoku mali ai ʻa Sela mo Tēvita, ʻa hoku ʻofefine pea mo e foha ʻo Mele. Ko e mali ko ia ʻoku ʻiloa ia ko e kitetama ia. ʻOku mālie ʻaupito ʻa e fakakaukau ia kitetama pea mo e hisitōlia kitetama. He ʻoku foki kotoa pē ia kia ʻUluakimata ʻUluaki, ʻa ia naʻe ʻiloa ko ē ko Teleʻa, ko e Tuʻi Tonga hono 29. Ko ʻUluakimata ʻUluaki naʻe ʻi ai hono ʻofefine ko Sinaitakala ʻi Langileka, naʻe fuofua fakanofo ko e Tuʻi Tonga Fefine. Naʻe ʻi ai mo hono foha ko Fatafehi, ko e Tuʻi Tonga hono 30. Ko Fatafehi leva naʻe ʻi ai hono ʻofefine ko ʻEkutonga Pipiki. Ko ʻEkutonga Pipiki ko e Tuʻi Tonga Fefine hono ua ia. Pea ko Sinaitakala ʻi Langileka naʻe ʻi ai hono foha ko Fonomanu, ko e fuofua Tuʻi Lakepa ia. Pea naʻe mali leva ʻa Fonomanu pea mo ʻEkutonga Pipiki. Ko e mali ko ia, ko e kitetama ia. Ko e mali ʻa e ongo kāsini. Ko Fonomanu pea mo ʻEkutonga Pipiki, ko e ongo kāsini. Ka te u ʻoatu ha foʻi pikisa ʻe taha ke toe mahino lelei ange e kaveinga. Ko Sinaitakala ʻi Langileka pea mo Fatafehi, ko e tuongaʻane mo e tuofefine. Fanauʻi ʻe Sinaitakala ʻi Langileka ʻa Fonomanu. Fanauʻi ʻe Fatafehi ʻa ʻEkutonga Pipiki. Mali leva ʻa Fonomanu mo ʻEkutonga Pipiki, ko e mali kāsini. Ko e meʻa ia naʻe ui ko e kitetama. Pea naʻe hokohoko mai ʻa e kitetama ia ʻi he toʻu tangata lahi. Pea ko e fakakaukau ia ʻo e kitetama ʻo kamata mai pē meia Fonomanu pea mo ʻEkutonga Pipiki. Ko e mali ʻa e ʻofefine ʻa e Tuʻi Tonga, pea mo e foha ʻa e Tuʻi Tonga Fefine. Ko e fakakaukau ia ʻo e Kitetama. Ko e hisitōlia mālie ʻo e Kitetama he naʻe ʻosi pē hono fokotuʻu e ʻuluaki mata ʻuluaki ʻa Sinaitakala ʻi Langileka ko e fuofua Tuʻi Tonga Fefine. Pea ko e toʻu tangata hoko pē, pea hoko ai ʻa e Kitetama ia. Pea ko e ngaahi fakakaukau ia ʻo e Kitetama pea mo e Tuʻi Tonga Fefine, naʻe ʻosi mahino pē ia ko hono fokotuʻu pē ha ngaahi ʻū institution ke teke ʻa e langi ʻo e laine ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga ki ha tuʻunga ʻoku toe māʻolunga mo toputapu ange. Ko e ola ko ē ʻo e Kitetama, pe ko e ola ko ē ʻo e mali ʻa Fonomanu pea mo ʻEkutonga Pipiki, ko ʻena fāʻeleʻi ʻe naua ʻa e fuofua Tamahā ko Tuʻimala. Pea ko Tuʻimala, ko e ʻeiki māʻolunga taha ia ʻi Tonga ʻi he kuonga ko ia. Pea naʻe ʻikai ke ngata pē ai ʻa e fanauʻi mai ʻo e Tamahā, ka ko e hako ʻo Fonomanu pea mo ʻEkutonga Pipiki, naʻe tukuʻau mai ai ʻa Haʻa Falefisi, ʻa ia te u toki talanoa ki ai ʻi he polokalama hoko. Ko e fakakaukau ia ʻo e Kitetama. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito pē ʻa e kaveinga ko eni pea mahino ʻaupito. Ko e poini fakaʻosi te u fakaʻosi ʻaki e polokalama, ko e Kitetama naʻe ngāueʻaki pē ia ʻe houʻeiki. Pe ko hono toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko houʻeiki pē naʻe ngofua ke nau mali fāmili. Pea ko e lea fakapapālangi ʻoku ne kātoi ʻa e ʻuhinga ko ia, ko e lea ko e prerogative. Ko e prerogative ko e fatongia, pe ko ha ouau pē, ko houʻeiki pē naʻe tali ke nau fai pehē. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga mālie pē ʻetau polokalama. Ka ʻoku ou fakamanatu atu ʻe hokohoko atu hono ʻoatu ʻetau ngaahi hisitōlia fungani. Pea ke manatuʻi ke ke subscribe mai ki heʻeku sēnolo ka ke maʻu e ngaahi ʻū talanoa fungani ko ia. Ka mou poʻuli ā.